Abambalangana fondini phako mjina wakhe. Let's get this one for you. Yona ngokubetha xa uhleka ta. Ubethe nini wama sokeza nini man? Usibethe nini usanondibetha ngoku sta. Uthini usibosh ukabalisa for nini man? Manje ngicela njena ungasibethi xa uhleka kanjani ubetha Ubethe futhi. nini namathini? Usibethe ngoku ta. Uthethe fende ngosibosh. Okay. Fanele ungalahliswa na lo Khurban. So usiboshe ke Khurban. Yeah. Hayi pura usiboshe pura. Uya. Oh shit. Bakaloku thini? Mina ndiyabalisa kaloku. Usiboshe ke ngoku. Hlala phansi wavaleka. Oh shit. Ngithanda ukuhlekisa kanjani. Hey. Yazi thina basiqala ngezokuqala. Qhubela ngezokuqala. Thanda ubulela. Bulela to my team, bulela to my family. Bulela to my friends. Yeah. Bulela kumuntu wonke. Yeah. Thixo phambili.